Mandithabathe ilungelo lilodwa ndizibulisele kwibandla likaKristu ngegama likaYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Kwiveki ezimbalwa ezigqithileyo abaphathi be-stewardship amalungu onke ebhodi ebebiziwe kwi-convention ye-stewardship ePanorama. Sinikwe umyalezo nguPresident we-Cape Conference uthi masinazise into ukubana u-2026 ngunyaka i-conference afokase ngayo kwi-stewardship. Usimema into ukubana siwuchithe lo nyaka kwi-relationship yethu kunye noKristu. Siqiniseka into ukuba unyaka ka-2026 ngunyaka of coming to worship. Enye nenye into iza kulandela. So xa sisiza okanye xa kusondela umhla weSabatha okanye masimcele ubawo kunyaka ka-2026 ukuba sibe nonqulo olufanelekileyo. Uthi ke xa eyicacisa unqulo ligama okanye i-term yengcwele kangcwele ye-sanctuary. Phaa kwi-sanctuary ngaphaya kwekhuselo bekuye umbingelelo axhele imvu. Uthi ke unqulo olu le term ithetha ukuxhelwa ukuba i-worship yethu ayikafikeleli into ukuba ingasicamagushela izono asikanquli. Here is 2026 ukwenzela into ukubana lulapha ecankwam nalungapha banga-existi in the worship yam kunye nabankanene noKristu. In other words, all the distractions ubawo uSathana mina azibekileyo ndingaziva koko ndive ubankanene uKristu. Loo nto ke it is an appeal from ebantwaneni. Bantwana bam, ayithi xa kugqitywe ibali inkonzo iphelile. In other words, ambassadors, la announcement besiyiveki le veki pheleyo ithi niphuma nephandle. It is high time kunyaka ka-2026 umuntu azazi uba uzothini xa engena kula mnyango. Siyabizwa ke sibizelwe into yokuba size engqubeni. Ndiyagqitha ke ngoku ndiya kumxholo wemini. Apho sikhoyo isihloko sethu sithi anchored in God's faithfulness. Ukubambelela okanye ukoyama okanye ukugxila okanye ukushela kukuthembeka kukaYesu kulapho sizawuhlala khona. Kubantu abathanda izihloko apha emini nje sithi called to be faithful. Phamba sifumane ilizwi lethu make sinqumame emthandazweni sithobe inhloko. Masicebeleni. Thixo wethu othandekayo, nali ilizwi lakho mthethele loxolo lizawube ezinhlokweni zethu mleni into zonke. Lilizwi elizasinika amandla
lilizwi elizawusomeleza, lilizwi elizawusinyusela kumhlaba ngentla, lilizwi elizawusiphilisa. Thixo wethu othandekayo, ndime endaweni yakho engcwele, ndithobe ndibe kweyona ndawo isezantsi, ukuze Thixo wethu othandekayo abantwana bakho babone wena, bave wena, ukuze Thixo wethu othandekayo baphume bephilisiwe, baphume bekubona, baphume Thixo wethu othandekayo bekuvile. Ze Thixo wethu othandekayo izuko nembeko libe segameni lakho, sishiyeke thina mnini nto zonke sisikeleleka. Lisikelele Thixo wethu othandekayo, ngoYesu siyakuthandaza. Amen. Sityhila kuDeuteronomy chapter 7 verse 9. kuDeuteronomy chapter 7 verse 9. Ndiza kuyifunda nabayifumeneyo. Yazi ke ukuba uYehova uThixo wakho nguye uThixo, uThixo wenyaniso, obagcinela umnqophiso nenceba abamthandayo, abayigcinayo imithetho yakhe, ase ewakeni lesizukulwana. Inkosi mayisikelele ukufunda kwezwi lakho naphakade. Amen. Hlala kwingalo zikaYesu, uyakunceda endleleni, ungathemba uthando lwakhe, wakuba ingoma. Esingalweni, themba nono
kaDeuteronomy ngenye yencwadi ekuthiwa incwadi yesibini yomthetho. Apha kwincwadi kaDeuteronomy amaSirayeli akhokelwa nguMoses. AmaSirayeli ne-40 days yokubandezeleke yiphutha. Ajonge ukuba uMoses abakhulule abase kumhlaba waseKanani. From chapter 1 ukuyokutsho kuchapter 7, u7 lo ukuqhubekeka kwentetho ngoba apha kuthinjweni ndibala iminyaka eyi-40 mininzi lo minyaka. Sithi sawuhlala endaweni we become so comfortable, sikhalane nemeko. Sithi sawuhlala endaweni sifuna uziqhela ikona zalapha, kunjalo nje sifuna uhamba ngazo. uMoses ke ngoku from chapter 1 uthi xa ebabona abantwana bakaSirayeli ababona ingathi bonwabele ukuthinjwa, balibele ngeKanana abaya kuyo, uyababiza. Uthi ke ngoku xa ebabiza, make ndithethe nani, thethele nabo kuchapter 1 uyoma ku6 naku7, uthi makathethe nabo ngoku. Apha ekuthetheni nabo kuchapter 7 uthi makabakhumbuze banina nesisizukulwane esiyinqoko nelohlango lunyuliweyo ningcwele nesisithembiso. Apha kuverse 1 uyoma kuverse 9 lo sikuyo barhangqwe ngabanye intlanga ngezinye intlanga. Uthi xa ebajonga ajonge into yobana apha ekuhlaleni kwabo kule 40 years bafuna ukukopa izinto, bayalibala ukuba bangobani na. Uyayikhankanya ke zintlanga uthi ndinibonile phakathi kwenu kukho imikhuba yeluhlanga noluhlanga. Before verse ku chapter 7 uthi makababize abakhumbuze ukuba nina ningabantu abayinqobo. Yekani uhamba ngokwezinhlanga nezingqongileyo, kunjalo nje sanube nirabhana ne-shoulders kunye nabo. Don't get excited or interested to their business ngoba nizawufuna ukuzi-aplya iniphazamise loo nto endleleni yenu ebheke eKanani. Uyababiza athi lahlani oothixo babo sanukwendiselana nondiselana nabo ngoba xa nithatha iintombi zabo zizawubuya zizoguqula umthetho walapha, siphazamiseke singayofika phikaneni eKanani. Uthi sanukwendiselana noonyana babo sanukuza nabo apha, ziintombi ngoonyana sanukuza nabo ngoba bazawujika izinto zalapha sienda ezininzi. Uthi ekwandiseleni nabo ningandiseleni lahlani wachithe kunye nezithixo zabo. Kumkani ndiye ndamcela umoya oyingcwele ukuba thethe nomntu ngamnye. Today in the Adventist Church siye sethatha uthi uMoses xa ethethayo uthi xa nizilahla izithixo zabo lahlani ningathathi negolide yabo nesilivere yabo. In the Adventist Church siye sakhulula izinto ezithixweni sazilahla sazingenisa apha. Le nto iyasiphazamisa ukwenzela uba silibale ukuba sibheke kukumkani bamazulu. I'm here to say namhlanje masilahleni izithixo, ndizonikhumbuza uba singabantu abayinqobo, thina sibheke bukumkanini bamazulu. Ngoku ke ndizokhumbuza nam ndixela uMoses. Naw sicula le ngoma, umbhali wale ngoma nguLouis Egner Jones. Ubhala la mazwi athi hlala kwingalo zikaYesu ngoba ananobukrotisiwe na kuPetros lokuqala chapter 4 verse 7 enamazwi athi ukuphela kwezinto kusondele, ngoko yibani
nobungcathu. Yibani First Peter, chapter 4, verse 7, uthi ke kaloku izinto ukuphela kwezinto zonke kusondele. Yibani ngcathu, yibani nesidima naleli gama, yibani nesidima, yibani ngcathu nethandaza. Uthi ke ngoku ujongene ixesha esikulo, ixesha esikulo lixesha lesiphelo. Silixesha lesiphelo nje uthi xa ebhala umbhalo lwengoma, ndibhala le ngoma ezawuthi hlala kwingalo zikaYesu ukwenzela uzofumana icomfort xa ubona kweli lizwe sikulo intlanga, uzungaphazamiseki but uhlale ephikaneni ezingalweni. Ndifuna ufumane inyaniso, ndifuna ufumane isafety yanaphakade apha. Ngoba we are called to be faithful. Faithfulness is continuously. Faithfulness idinga umthandazo owodwa kuKristu who is faithful. Faithfulness, our faithfulness needs to be anchored to a faithful God. Our life is built upon trustworthy. Without ezo zinto ndizichazileyo nge-faithfulness, there is no basis of faithfulness. Asikwazi ke i-faithfulness ukuyikhangela kumntu oguquguqukayo. Namhlanje uthetha le, ngomso uthetha le. Namhlanje nimisa le yena beyimisile, akasathethi loo nto. Kodwa uThixo wethu esikhangele kuyo, uThixo ongaguquguqukiyo. NguThixo asikwazi uyikhangela i-faithfulness kumntu odisloyal, ngoba there will be no ground zokuma sibe faithful kanye kwixesha lokugqibela. Kodwa today we know ukuba uThixo wethu is faithful. uThixo wethu sinako ukuma kuye, sinako ukuhlala hands lo mbhalo ezawuthi hlala ngoba kukho ukukhanya. Now le ndima siyifundileyo isiphathela nethi ngongoma zine elifuna siziqwalasele then sigoduke. Ingongoma yaqala elifuna sijonge rest in God's faithfulness. Sinako ukuzinza apha kuKristu ekuthembekeni kwakhe ngoba he is dependable. uThixo wethu nguThixo wenyaniso. Ithi loo nto ukwenza kwethu kumele basizifide ngelizwi. Emveni kokuba sizifide ngelizwi sakhe. Singaneli kufunda ibe yinto esiqhayisa ngayo, kodwa sifunde sagqiba sithini sakhe. We look on God's work, sizikhumbuze ngomsebenzi wakhe qho siwujonga into ukubana lo msebenzi ndibona ukulunga kukaKristu apha. Umdumisi ke uyonwaba xa ethetha ngefaithfulness kaBawo. Zawucaphula nethi zindima mhlawumbi phambi kandiye kuye kukumdumisi ndimele ukucaphula uMoses kwalapha kwincwadi kaDeuteronomy eqiniseka into yobana sinako ukuhlala okanye sibambelele kuKristu kwi-faithfulness yakhe ngoba uKristu u-faithful. IDeuteronomy ngo-33 verse 27 uthi likhaya uYehova wamandulo ngaphansi zizandla zakhe. In other words, uMoses uthi we need to look at God sibone ukuba likhaya, we can stand apha kwenzeni kwethu wathi sibhatyaze ingalo zikaBawo zingubani kanti zingulaphakade ukuba zisikhongozele. Kodwa we need to trust ukuba uThixo yena likhaya. Ku-34 ncwadi yeDeuteronomy ithi nguliwa ugqibelele uthembekile tu ubugqwetha kuye uKristu esinoyama ngaye.
Umdumisi ngo-57 kuverse 10 unamazwi athi ngokuba inkulu yada yaya ezulwini inceba yakho, yada yasa esibhakabhakeni inyaniso yakho. U100 uverse 5 uzaba namazwi athi ngokuba uYehova ulungile, inceba yakhe ingunaphakade, ukunyaniseka kwakhe kokwisizukulwana ngesizukulwana. Apha sifumana i-eternal security ngokuba ubawo yena uthembekile ngandlela zonke. Ingongoma yesibini endifuna siyijonge ukuthi value faithfulness, not results. This is how God spells is success. Uthi we need you to be faithful. That's what God is looking at. Okay, uphumelele. Yena ujonga into yobana ebe faithful kangakanani apha empumelelweni le inconywayo kuye. Now, a successful Christian, it is a faithful Christian. Its success, it's not based on results, but on faithfulness. Results are gracious work of God, but faithfulness is what God we can offer. Nangu umsebenzi siyawubona, that is a gracious work of God. Kodwa kuwo lo msebenzi into esinomnika yona uKristu ukuthembeka. Ndiyafuna ke sithelekise izinto apha xa sijonga ivalue ye-faithfulness. uMateyu 25. uMateyu 25 uhlulo kathathu. U1 uthetha ngomzekeliso wentombi ezilishumi. U-B uthetha ngomzekeliso wetalente. U3 uthetha ngomzekeliso wegusha kunye nebhokhwe. Now, before seeing Matthew 25, let us look at Matthew. Let us compare the two. Matthew 24. Matthew 24, A uthi yena uthetha about the signs of the end time. U24b yena uthetha about the day and hour that we do not know. Ibichatshazelwe apha with Sabbath school. But verse 45 and 46 yena uthetha ngendoda a faithful wise steward enothi inika umsebenzi iwenze ngokuthembekileyo. Verse 46 ithethe ngento yokubana ukufika kwenkosi apha ekunikweni kwakho umsebenzi njengesicaka ba uwenze ufide abantwana bakaKristu ngexesha elifanelekileyo. Ingabe inkosi xa ibuyayo izawubuya na ifumane the results zokusebenza kwakho njenge-faithful steward esenza umsebenzi sithe gqolo ukuba utyiswa ngo-1 o'clock abantwana bakaKristu okanye every Sunday we are faithful, siyabanika inkosi izawubuya sisenza la msebenzi wokukhuthala na. Now umzekeliso wentombi ezilishumi uyasilungisa ukuba masilunge for ukubuya kaYesu, ngoba yena uYesu uqinisekile uyabuya. Kuthiwe masihlale kwi-faithfulness kaBawo. Umzekeliso wetalente, wonke umuntu iphiwe italente. Ingabe italente yakho isebenzisele entweni na? Kodwa yena nto masifunde pha, it is to put good use ezitalenteni ukwenzela uYesu xa ebuya ezawuthi well done faithful servant, ubuthembekile kwizinto ezincinane endikunikayo ngokungena eluvuyweni lenkosi yakho. Umzekeliso wegusha nebhokhwe, eyona nto siyifundayo phayana we identify a true faith of its being shown khona pha. Now uNoah wayenikwe umsebenzi nguThixo ukuba makabhilde inqanawe. Ekubhildeni kwakhe inqanawe
kwakukho indlela ezilindelekileyo uba makayenze. Wawenza umsebenzi kaThixo umkhonzi ngokuthembekileyo. NoMoses naye as recorded kuHebrew chapter 3 verse 5 into yobana wenzile umsebenzi kaThixo ngokuthembekileyo endlini yakhe. UYeremiya naye uprofetile washumayela kwaba bantu banye iminyaka iyi-40. Pha uye waqhubekeka wenza, kodwa bambalwa abantu abalivile ilizwi likaThixo kunabantu babepha. Mhlawumbe xa siyijonga le nto sizawuthi uYeremiya okanye bonke aba bantu basilela okanye they have failed, but i-faithfulness uThixo doesn't view it as a world view okanye the scripture view, kodwa ukuthembeka konke. Ingongoma yesithathu sithetha nge-discovery. We need to discover uthi into uThixo ayifunayo kuthi ukwenza kwethu. Ndithe kufuneke sizifumanise okanye sifumane, ngoba wonke umuntu lapho ubiziwe elibizweni lakhe makakhangele into ukubana intoni le nto uThixo ambizele yona. uPaulos kwincwadi yama-Efese 4 kuverse 11 kuverse 1 unamazwi athi, ndiyanivuselela ngoko mna mbanjwa wasenkosini ukuba nihambe ngokulufaneleyo ubizo enabizwa ngalo. To be faithful, we need to invest on what God has entrusted us to do. We need to seek God's word. We need to listen to his words. We need to start serving. We need to be involved in his ministry. It is a journey of discovering God designed for your life and my life. The passion, the interest, the gift, the opportunities uThixo asinike zona. Now, God has given us sonke apha ukuba sibe in unique shape. What do I mean by shape? Dithetha about spiritual gift, that's S. Dithetha about heart, meaning our passion. When dithetha about ability, dithetha about our interest, dithetha about our experience. We are called sonke ukuba size ekuthembekeni kukaBawo. Ndizawubuyisela inkonzo mnyango. We need to be faithful in little things. Singabe xa sijongayo sithi little things, but those little things are big kuBawo. We are to be faithful to the gift and opportunities God has given us. We tend to think into yokubana xa sinikele ndazinikela ndanikela ubomi bam kuKristu kuphelile. Ndimele unikela every day, ngoba faithfulness it require everyday activity. Ndivala ngebali logqirha owayeseva in a small town. Uthi xa eretirishayo the village yenze umhlala phansi wayo, kwenziwe something special kulapha ngaphambili. Kuphakama indoda ngasemva elixhego. Ithi xa iphakamayo ize apha ngaphambili iphethe red rose. Kukho ivazi apha ngaphambili i-empty. Athi ndizothi kuwe gqirha ekuhlaleni kwakho phantsi, ndingomnye wabantwana ababelekwayo kulaa nyaka wokuqala. Ndim lo ndizokunika ivazi, ndithi umhlala phantsi omhle ayifake. Kuphakama omnye umama ngapha athi nam gqirha ndizise irose apha ayifake evazini zibe mbini roses. Ndingomnye wabantwana
ababangalindelekanga babaphile kunyaka wesibili upractice in our village. Aphakame nomnye ngowesithathu, kuphakame nomnye wesine up to 50. Bonke bazise apha i-roses, igcwale ivazi. Zintoni kale zi-roses benika ugqirha ezoretire. Ndizokuthi namhlanje vuselela kwimini ye-stewardship. UThixo akafuni ininzi, ufuna only 50 men that will be faithful emsebenzini wakhe ukwenzela umsebenzi wami. Asidingi into ininzi, isenokwenzeka into yobana kukho ogulayo sisabele kolobizo simphi iglasi yamanzi. Isenokwenzeka uba ngummelwane umamela ingxaki yakhe but ungatsho into yobana ndixakekile, kodwa kwakudingeka nje amadoda amahlanu, amadoda ayi-50 amahlanu ukuba abe faithful emsebenzini wakhe. UThixo akadingi into ininzi njengoba ndishilo. Isenokwenzeka uba kukho ogulayo, uzawufika ubeke iglass of water, kudingeka loo nto kuthi only 50 men zize zizokwenza umsebenzi wakhe. UThixo ke i-rewards, UThixo uyazuza isithapa ukwenzela into yoba silindelwe imini eyodwa ekubonakaleni kaKristu. Apha amagama ethu azawubizwa, apho siza kwamkelwa phambi sinika isithaba sobomi. Kuthiwa yeke mkhonzi olungileyo, ubuthembeke kwizinto ezincinci, ngena ke eluvulweni. I only need 50 men that are going to be faithful with their time, that are going to be faithful with their possessions, that are going to be faithful with their gift. Athi bawa kuzusweleka nto emsebenzini wakho undiphile italente endinayo. Kwi-Sabbath school bekuthiwa unikela ngento nayo. You don't go and steal, uzonikela. You don't go and rob, ukuze unikele, unikela ngento nayo. If you are one of the 50 men uThixo ayifunayo this morning, please stand up handly with me so that we can pray together. Sinikele ubomi bethu every day kubawo ukwenzela umsebenzi kaThixo uhambele phambili ukuze akhawuleza uYesu sizongena eluvulweni. Masicimele xa sithandazayo. Bawethu osekhaya ezulwini, Thixo wethu uthandekayo, kumkani kakumkani, mnini wezinto zonke. Thixo wethu uthandekayo, asingabogqirha abazawuritayarisha, kodwa sizawube sijongene nemini yakho enkulu, imini yengqungquthela, imini mnini into zonke yokuhlula amafa, apho Thixo wethu uthandekayo siza kuvuzwa mnini into zonke esikwenzileyo. Akwaba Thixo wethu namandla onke, singahabi kwinani elizawubala basenze oku noku, kodwa Thixo wethu othandekayo koko besikubala kube kungekho ukuthembeka kwakho okanye kwethu kuwe mnini into zonke koko kwenza. Here we are Thixo wethu othandekayo, siva wena usibiza. This morning Thixo wethu othandekayo uthi you need 50. Sicela Thixo wethu othandekayo ube ngamandla ethu. Funqula inyawo zethu Thixo wethu othandekayo uzenze zibe ngamaxhamakazi mnini into zonke, ngoba mnini into zonke wena uyazi ubulwelwe bethu, uyabazi ubuthathaka, uyabazi mnini into zonke ukuthintitha. Kodwa Thixo wethu othandekayo sizonikela ubomi bethu, uthi mnini into zonke thina sibe ngumnikelo wokwenza umsebenzi wakho, ukuze Thixo wethu othandekayo kungenawusilela. Simise Thixo wethu othandekayo phambi kwakho, simise mnini into zonke usibalele kuwo, sifunqule kwixesha mnini into zonke lokubhatyaza. Zinceba yakho Thixo wethu othandekayo isithetelele, ukuze mnini into zonke umsebenzi wakho ungawi mnini into zonke ngexesha lokugqibela lokuphila kwethu. Koko mnini into zonke ixesha lonke lokuphila kwethu ungamnini into zonke singanika uzuko nembeko egameni lakho,
singathi xa wethu othandekayo abantu aba-around thina bangasikeleleka kuba sizimisile. Enkosi Thixo wethu othandekayo kusiva. Enkosi lulama lezulu ngoba mnini into zonke uzaba ngamandla ethu. Enkosi Thixo wethu othandekayo mnini into zonke uzawusimisa. Thixo wethu othandekayo uzasivala nendlebe uSathane sezisebenza mnini into zonke sithi asifanelekanga. Asikhumbuze Thixo wethu othandekayo ngokuthathwa kwabethu. Uzungavumi ngathi mnini into zonke. Uzugcume mthetheleli woxolo udume sikwenzela sivakalise mnini into zonke ivuma lakho elingcwele phakathi Thixo wethu othandekayo kwabantwana bakho. Enkosi mnini into zonke ubusiva. Enkosi lulama lezulu ngoba unguThixo wethu. Zonke ezi zinto sizicela sizibulele noxolelwa kwamatyala ethu ngoYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Sithini ngalantshumayelo? Amen. Kuba la divine sizocola u278. Two.